Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sibenaken dage kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas Minggu tanggal 18 April 2021. Kegiaten kebaktin Minggu KKR ras perpulungen jabu-jabu si enggo ipeseh e mekapen kegiaten i bas keluarga, bage pe ras si lenga seh gelah ipeseh man pengurus. I jenda banci sinin kari bas kertas momonta, ntah pe i bas grupta masing-masing e mekapen si ngikuti kebaktin perpulungen jabu-jabu i bas terpukta masing-masing. Sinehken tanda meriah ukur, keluarga Nande Rudi Sinulingga mereken tanda meriah ukur man Dibata erkiteken keluarga lit i bas sehat-sehat. E maka iberekenna tanda meriah ukur man Dibata buena 200.000 alu rincin, si pemena kesejahteraan pendeta, kas Runggun, kas Saitun, bage pe kas PJJ Jerusalem, masing-masing 50.000. Kolekte kebaktin Minggu KKR perpulungen jabu-jabu ras lembaga-lembaga si enggo seh ku Bendahara Runggun bulan Maret 2021, e mekapen kebaktin Minggu total 2.690.000. Kebaktin KKR total 414.000 rupiah. Perpulungen jabu-jabu si enggo ialoken ku bas bendahara, e mekapen sektor Nazaret 550.000, Galati 230.000, Jerusalem 330.000, Korinti 850.000. Jumlahna kerina 1.960.000. PA Moria si enggo masuk i bas bulan Februari ras Maret, jenda e mekapen lit 261.000, 168.000, 565.000, ras 994.000 si enggo masuk ku bas e mekapen bendahara runggun. Bage pe PA Mamre i bas Galati ras Korinti, i jenda lit jumlahna 170.000, Mamre runggun lit 40.000. Enda me momo i bas Minggu tanggal 18 Maret si seh man banta, janah si debanna kari banci sinin i bas grupta ntah pe i bas kertas momonta masing-masing. Kata penaruh, Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me Minggu si mabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini Dibata, ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai ingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo memperdameken kita ras Dibata. Sipuji Dibata ipandu song leader ras organta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. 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 Dibata enggo masu-masu kita. Kerinalah i belang-belang doni pehaga Ia. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji kita alu ras kita rende. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah. Ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Yesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kel ate kami. Erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la terlupaken kami. Sipuji Dibata, erkiteken lias ateNa man banta alu ras kita rende. Perpulungen ni Tuhan, mari kita pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? IdapetinA ndia pusuh si dem pengataken bujur, i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng atena? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Mari sibenaken paksa teneng. Paksa teneng enggo dung? Mari siakuken dosanta arah ende-endenta. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Kugejap ue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Aku amin atendu aku, sasakenlah dosangku. O Tuhan, teguh amin aku, la tetap cikangku. Mari perpulungen Tuhan ras kita tedis. Mari sialoken berita pengalemi dosa. Dibatanta setia kap. Keleng atena la ersibar. La itaktakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta. Jumpa ras. Mari sibuka Pustaka Si Badia, i bas ogen Kata Dibata bagin si pemena, tersurat i bas Perbahanen Rasul-rasul, Perbahanen Rasul-rasul, bindu 3, ibenaken ayat 12 seh 19. Enda iogeken kami man banta kerina, kam perpulungen perdiateken Pustaka Si Badia. Bagenda kata Tuhan, ngidah jelma si nterem e, ngerana Petrus nina, "O kalak Israel, engkai maka mamang atendu dingen ipernehenndu kal kami? Iakapndu kin maka ibahan kami ia erdalan alu kuasa kami, ntah pe erkiteken kami kalak si tutus nandangi Dibata? Dibata si isembah Abraham, Isak, ras Jakup, Dibata si isembah nini-nininta enggo ipehagaken Jesus, persuruhenNa si enggo iendeskenndu man pemimpin-pemimpin kalak Jahudi, janah itulakndu Ia i lebe-lebe Pilatus, aminna gia ipulahi Pilatus atena Jesus. Ia kalak bujur dingen rembak ras Dibata. Tapi itulakndu Ia, janah ipindokenndu man Pilatus, gelah pemunuh ipulahi man bandu. Ibunuhndu Ia si mabai manusia ku kegeluhen si tuhu-tuhu. Tapi Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, janah kerna si enda tuhu-tuhu enggo idah kami. Kuasa Yesus nge si bahanca erdalan kalak si itandaindu enda. Kai si enggo idahndu enda ibahan erkiteken kiniteken i bas gelarNa. Kiniteken i bas Yesus me si erbahanca ia malem bagi kerina kam ngidahsa. O senina-senina, kueteh maka labo ietehndu ertina kai si enggo ibahanndu ras pemimpin-pemimpinndu nandangi Yesus. Tapi alu bage maka enggo isehken Dibata kai si enggo ikatakenNa nai arah nabi-nabi. E me kerna Raja si ipadanken Dibata e arus ngenanami kiniseran. E maka, erkadiola dingen jeralah kam, gelah dosandu ialemi Dibata. Seh i je kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna ngaloken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas wari si badia enda, i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, enggo iatankenNdu, enggo isuruhNdu kami guna bengket beribadah ersekutu i bas kebaktin Minggu enda, Tuhan. Tek kami, Tuhan, Kam enggo hadir i tengah-tengah ibadah kami. Aminna pe, Tuhan, i bas paksa enda kami muji nembah gelarNdu ertoto megiken kataNdu i rumah kami masing-masing. Tapi la e ngkurangi semangat kami, la ngkurangi keriahen ukur kami guna ersembah man baNdu, i bas biasana kami beribadah wari Minggu i rumah pertotonNdu, Tuhan. Seh paksana gundari kami guna megiken kataNdu, kata si jadi gelemen, kata si jadi terang ras motivasi i bas kami ndalani geluh kami tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap guna megikenca. O Kam Kesah Si Badia si lit bas diri kami sekalak-sekalak, Kam si nampati kami, Kam si ngajari kami, Tuhan, gelah banci iangkai kami kerna kata Tuhan. KemahenNdu si pakeNdu guna peseh kataNdu man perpulungenNdu. Kam si make babah biberna, gelah banci ngasup ia pesehken kataNdu man perpulungenNdu bagi si ngena ate Tuhan. Tuhan, endesken kami diri kami bas ibadah enda ku Kam, Kam si ngkuasai kami. Babo si e kerina Tuhan, alemindu kami kerna salah ras dosa kami, Bapa, gelah metunggung kami ngaloken kataNdu i bas wari Minggu enda. Enda pertoton kami, Tuhan, reh kami ertoto man baNdu, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami manusia. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbah i bas kebaktin Minggu Misericordias Domini enda tersurat i bas Kitab Mazmur. Mari sibuka Pustaka Si Badia, Kitab Mazmur pasal 106. Kitab Mazmur pasal 106 ayat 1 seh 5, enda pe iogeken kami man banta kerina, bagenda kata Tuhan. Kiniulin Tuhan kempak bangsaNa. Pujilah Tuhan. Kataken bujur man baNa, sabap mehuli kap Ia. Keleng ateNa tetap rasa lalap. Ise ngasup nuriken perbahanenNa si mbelin, dingen mereken pujin si patut man baNa? Malem kel ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si katawari pe ngelakoken si benar. O Tuhan, inget aku tupung Kam mulahi bangsaNdu, aku pe ikut min isampatindu. Bere maka kuidah kesangapen bangsaNdu, dingen ermeriah ate ras bangsaNdu. Bere maka megah ateku radu ras kalak kalak pilihenNdu. Seh i je kata Tuhan. Syalom man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan, aminna pe kita jumpa i bas kebaktin minggu enda, kam beribadah i rumahndu masing-masing. Selamat Wari Paskah man banta kerina. Selamat Wari Paskah. Iya. Kita sendah masih semangat i bas ngerayaken wari kemenangen kalak si erkiniteken si tuhu-tuhu, e me Wari Paskah. I ja Tuhanta Yesus Kristus, Dia sudah bangkit, Dia sudah mengalahkan kuasa doni kematen, janah pe Ia enggo menggenapi firman Tuhan si enggo isuratken i bas padan si ndekah. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan, aminna pe situasi saat enda situasi Covid denga, tapi la engkurangi semangat Paskah e i bas pusuhta. I bas kebaktin minggu wari enda, i bas Minggu Misericordias Domini, ibabai kita alu perenungen tema nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Ndai ibenaken i bas invokasio, i bas Masmur 67 ayat 8, ngatakenca, Dibata enggo masu-masu kita. Ya, Dibata enggo masu-masu kita. Kerinalah i belang-belang doni pehaga Ia. Selaku kalak Kristen, ya, alu kata Tuhan si ngatakenca man banta, maka lias ate Jahwe e, keleng ate Tuhan e, enggo iberekenNa man banta. Maka patut nge siakui bahwa Tuhan yang kita sembah, Tuhan yang kita kenal melalui Anaknya Yesus Kristus, ras arah Kesah Si Badia si iberekenNa man banta, guna jadi temanta ndalani kegeluhenta tep-tep wari. Patut nge sikataken, Tuhan itu, Dibata e dem alu lias ate. Arah kai nge siidah, sibegi, maka Dibata e dem alu lias ate? Sada ngenca si nuratkenca, si menaksikenca Dibata e dem alu lias ate, e me kap arah Pustaka Si Badia. I je enggo tertulis, enggo tersurat kerina, uga perbahanen Dibata. Benaken kin Dibata nepa doni enda. Ndabuh kita ku bas dosa. La ipeturut Dibata kita ndabuh i bas dosa. Ipasu-pasuna kita. Ipulahina bangsa pilihenNa i bas penindasen nari. Enggo pe pulahi Dibata, ipasu-pasu Dibata, iberekenNa ku taneh si mehumur kal, taneh Kanaan. Tapi i bas manusia tetap ndabuh ras pe nggeluh i bas dosa. Keleng denga ate Dibata kita. IberekenNa AnakNa si Tonggal, guna nebusi kita i bas dosa nari, guna jadi jembatan kita seh ku Dibata Bapa, e me kap Yesus Kristus. Yesus Kristus enggo bereken mujijat man Dibata, yang sakit disembuhkan, yang buta bisa melihat, yang lumpuh bisa berjalan, bahkan si mate pe banci ipegeluhken Yesus. Dem keleng ate Yesus, penuh mujizat pun Yesus, e pe si isalibken Ia. Keleng ate Dibata pe la ngadi ku kita manusia, iselamatkenNa kita. Beribu-ribu tahun yang lalu, Yesus hadir i doni enda. Tapi bas beribu-ribu tahun si nai, Yesus enggo mate isalibken. Beribu-ribu tahun yang lalu, Yesus naik ke surga. Beribu-ribu tahun yang lalu, Roh Kudus ipenusur Dibata ku doni enda, jadi sambar gancih Tuhan Yesus guna banci kita dalani kegeluhen enda alu selamat. Janah pe, i bas enggo litna Kesah Si Badia bas dirita, e ka pe dalan Tuhan mereken pasu-pasu man banta, mereken keleng ate man banta. Ngataken bujur kita man Tuhan. Jadi arah invokasiota ndai, siidah perbahanen Dibata bas geluhta, e maka nggeluhlah kita i bas keleng ate Tuhan e. Petrus naksiken uga keleng ate Dibata man manusia, aminna pe Yesus enggo mate, aminna pe Yesus enggo nangkih ku Surga. I bas ndai ogen si pemena, Perbahanen Rasul-rasul bindu 3 ndai, em ikisahken bagi lagu, ya, i bas mengenalken firman Tuhan man danak-danak. Ketika Petrus ada di Bait Allah, seorang lumpuh tangannya mengenadah. Ya. Ada seorang lumpuh. Dia berharap bahwa Petrus bisa menyembuhkan orang lumpuh tersebut. Em perasaan orang lumpuh ndai. Tapi alu litna kuasa Kesah Si Badia, kuasa Tuhan si enggo nusur ku bas diri Petrus ras Johanes, selaku ia suruh-suruhen Dibata. Di dalam nama Yesus, sembuhlah engkau, nina Petrus man orang lumpuh ndai. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ada kuasa, lit kuasa si nibereken Dibata man banta selaku kita anak-anak Tuhan, selaku enggo lit kuasa Roh Kudus e i bas dirinta sekalak-sekalak. Bage me isaksiken Petrus ras Johanes man orang Israel si ngikut-ngikut Petrus ras Johanes guna meritaken Berita Si Meriah. Sebab kai? I bas masa Yesus, ia enggo mate, ya, orang-orang Jahudi, mereka masih mengikut-ngikut, masih mengintai perbahanen 12 rasul-rasul, ya, murid-murid Tuhan Yesus e. I je teridah maka kuasa Kesah Dibata, kuasa Yesus masih mengalir. Kuasa keleng ate Tuhan e masih ada. Mujizat Tuhan itu masih ada, walaupun Yesus itu sudah mati kita salibkan. Kai ngatakenca e? Apa artinya ini semua, perpulungen si nikelengi Tuhan? Maka dulu bahkan sampai selama-lamanya. Keleng ate Tuhan e mengalir di dalam hidup orang yang percaya, ngaku maka Dibata e Tuhan. Ngaku ras tek maka Yesus Juru Selamat. Mujizat Tuhan terjadi dalam hidupnya. E maka, ayat terakhir i bas Perbahanen Rasul-Rasul 3 ndai, ayat 19, penegasan, penekanan Petrus kepada orang-orang yang sudah melihat mujizat Tuhan melalui orang lumpuh ndai, ayat 19, kai nina Petrus man kalak si nterem ndai? E maka erkadiola dingen jeralah kam gelah dosandu ialemi Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ya, Dibata e badia, Dibata e kudus. Dia tidak berkenan kepada yang tidak badia. Dia tidak berkenan kepada yang tidak kudus. E maka, yang selalu menjadi jurang pemisah antara kita ras Dibata, lang situhuna keleng Tuhan e, keleng ate Tuhan e bukan kurang panjang, bukan kurang banyak, bukan kurang besar keleng ate Tuhan man banta manusia. Tapi yang menjadi sering penghalang berkat Tuhan itu, pasu-pasu Tuhan itu, maler ku bas geluhta, e me kap dosa. Dosa yang selalu menjadi penghalang berkat Tuhan itu mengalir dalam hidup kita. E maka, nggeluh pe kita i bas doni enda, dosa e pe erbansa kita membatas-batasi, bahkan tidak mau menjadi pelaku firman Tuhan. Sebab apa? Tuhan itu sudah berdiam diri dalam diri kita. Roh Kudus Tuhan e enggo lit bas dirita. Ya, Ia erkuasa bas dirita. Tapi, man rusur si pake egoista, cemburu, lang kuasai diri, mementingkan diri sendiri, ya. Padahal buah-buah Roh itu sudah mengajarkan kita, maka kita, ya, dalam menjalani hidup ini, menjadi pelaku firman Tuhan, sidalanken buah-buah Roh. Tapi keinginan daging kita lebih besar. Em rusur si menjadi dosa bas dirita. Maka perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas Minggu Misericordias Domini enda, ibabai kita alu nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Uga kin nggeluh i bas keleng ate Tuhan e? Ndai enggo isuratken i bas Kitab Masmur 106 ndai, pasal 106. Maka si pemena lebe i bas kita nggeluh i bas keleng ate Tuhan e, maka sipujilah Tuhan. Kataken bujur man Tuhan, sebab mehuli kap Ia e. Hanya orang-orang yang sudah merasakan berkat Tuhan, pertolongan Tuhan, mujizat Tuhan, orang yang penuh pergumulan, ditolong Tuhan. Hanya orang yang seperti itulah yang bisa selalu menyaksikan keleng ate Tuhan e. Adina kita la pernah sibentasi perbeben si mbelin bas geluh enda, kita tidak akan tahu seberapa besar kuasa keleng ate Tuhan e man banta. Arah perbeben, arah persoalan hidup yang kita hadapi. Subuk i bas jabu, subuk kita selaku suami istri, bapa nande, perbeben arah anak-anak, perbeben arah pinakit, situasi si gundari enda, perbeben ekonomi. I bas perbeben e, si gejap denga ada Tuhan yang lebih berkuasa, seturut arah pengakun kinitekenta. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, bage ninta rusur i bas pengakun kinitekenta. Jadi, ya, perpulungen si nikelengi Tuhan, selaku anak-anak Tuhan, mbue gia perbebenta, banyak persoalan yang kita hadapi. Jangan takut, ola mbiar, keleng ate Tuhan e, pertolongan Tuhan akan menyertai kita selalu. E maka, adi nggeluh kita i bas keleng ate Tuhan, ya, lalap nge sikataken bujur man Tuhan. Ola, ya, bagi kalak si suam-suam kuku, ya, kalak yang setengah-setengah imannya. Ketika masa susah, "Tuhan, Tuhan, tolong aku, Tuhan." Kenca enggo datken dame sejahtera e, lanai Tuhan i je, kita ula bage, ya. Jadi, i bas enggo sialami keleng ate Tuhan e, sipeduaken ngasup kita nuriken perbahanen Tuhan e man kalak si deban. Jadi kesaksian hidup kita. Ola kita mbiar. Jangan takut menyaksikan keleng ate Tuhan e, mujizat Tuhan e si enggo ialami kita bas geluhta. Saksikan kepada orang lain di mana pun kita berada. Jangan hanya pada komunitas kita, kita menyaksikan, nuriken perbahanen Tuhan e. Di mana pun kita berada, subuk kita bas dahinta, subuk kita i bas, ya, bas perdalanen, kita ras angkutan umum misalnya, ya, di mana pun kita berada, ketika kita sudah mengalami, ketika sudah kita menerima perbahanen Tuhan e, situriken ka man kalak si deban. Janah, i bas kita enggo nuriken perbahanen Dibata e, si enggo ialoken kita man kalak si deban, kita pun harus menjadi pelaku firman, saluran berkat bagi orang lain. Apai akapndu i bas situasi masa pandemi gundari enda? Ya, orang-orang sekarang tidak hanya bergumul masalah ekonomi, gundari pe lit ka nge enda sitik muncul persoalan i bas, ya, sekarang kan lagi masa vaksin, ya, vaksin. E pe gundari enggo jadi perbeben. Lit si ngalokenca, ada yang mengatakan itu bisa, ada yang mengatakan itu tidak berkenan. Haram naka. Lit ka deba temanta enda, enggo jadwalna vaksin, mbiar ka ia, mbiaren ka ia ngenen jarum suntik. Enggo ka jadi persoalan baru. Kam si enggo ivaksin, terkhusus kam orang tua kami Saitun. Ya, e pe keleng ate Tuhan man bandu. Ya, kam orang tua kami si Saitun, rikut ras pe para penggembala-penggembala gereja si enggo vaksin. Kai buktina i bas enggo sialoken vaksin e, i bas kam ndalani kegeluhenndu? Meningkat percaya dirindu. Meningkat percaya dirindu i bas kam ndalani aktivitasndu. Lanai lit kebiaren i bas dirindu. Uga nge kam perpulungen Tuhan si enggo ngaloken vaksin. Ya, nterem denga si langa ngaloken vaksin i bas pemerintah nari. Ya, kam saksikan. Tentuna pe, aminna pe, enggo pe sialokenndu, Pak Sine, ula ka je, ya, ban enggo percaya diri kam, lanai kam protokol kesehatan, e pe labo ka bage, harus berhikmat ras bijaksana. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, bage me ate Tuhan, ya, rikut ras temata i bas minggu enda, mpersingeti kita gelah kita nggeluh i bas keleng ate Tuhan, sabap e kin memang sura-sura Tuhan man banta, segelah kita ndatken kemalemen ate dingen kesangapen nggeluh i tengah doni enda. Minggu enda pe, i bas tanggal 18 April enda pe, ya, lit kejadin istimewa i tengah-tengah gerejanta GBKP i bas minggu enda. Si pemena e me kap, bas wari minggu enda 18 April, tepat 131 tahun GBKP. Ulang tahun gerejanta GBKP. Enggo 131 tahun umur gerejanta GBKP. Sue ras tema berngi enda, enggo seh 131 tahun gerejanta GBKP, sirayaken aminna pe sederhana. Temata ngatakenca, GBKP nggeluh i bas keleng ate Tuhan. GBKP, jemaat GBKP, serayan Tuhan GBKP, pertua diaken, pandita emeritus, pengurus-pengurus kategorial ras unit kerina, harus menjadi saksi. Harus nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Pembue, pebue keleng ateta, sampati kalak si la megegeh. Melala gundari turang seninata si perlu man sampaten. Ban aksita, ban bukti enggo sigejapken keleng ate Tuhan e. E peristiwa pertama si istimewa bas wari enda. Si peduaken pe, peristiwa yang sangat istimewa. Enggo genep 131 tahun usia kategorial KKR GBKP. KKR GBKP-ta pe, anak-anak remaja, anak-anak kecil, anak-anak remaja pe, kategorial GBKP pe, bas wari enda 131 tahun umurna. Sikataken man anak-anakta KKR, selamat ulang tahun ninta man bana. Bapa nande turang senina, sue ras temata, nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Uga kita orang tua, mperdiateken perkembangan fisik, jasmani, rohani anak-anakta. I bas masa pandemi enda, ula kari, ya, memang situasi sulit, tapi ula kurangi keleng ateta, ula sikurangi vitamin gizi anak-anakta. Sebab ia pe butuh keperdulinta nandangi ia. Ia generasi penerus gerejanta, e maka siperdiateken. Si peteluken, si istimewa, i bas enggo 131 tahun GBKP-ta, bas wari Minggu enda pe, i je ilantik moderamen si mbaru, moderamen GBKP periode 2021 seh 2025. Kai harus silakoken kita nandangi moderamen si mbaruta enda? Uga kita ndalani kegeluhenta arah moderamen si mbaru e, arah temata nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Sibaba i bas totota sekalak-sekalak. Gelah pemimpin gerejanta, pemimpin moderamenta enda pe ngasup ia ngukurken alu meteru ukur. Ya, ndalani program-program gereja alu meteru ukur. Janah pe ndalani masa periodena alu erkemalangen man Dibata. Sitotoken man Tuhan Dibata. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, sada ayat si terakhir si jadi palas kita, gelah mantap kita ndalani kegeluhenta i bas minggu-minggu Misericordias Domini enda. Johanes 15 ayat 7. Adi kam tetap i bas Aku, janah katangKu tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu, janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Selamat man banta kerina, ndalani kegeluhenta i bas keleng ate Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kata si enggo sehkenNdu man kami, ngaku kami Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen kami guna ndalani kataNdu e Tuhan. Tek kami Bapa, adi endesken kami diri kami ku Kam Tuhan, maka kataNdu, firmanNdu si enggo sehkenNdu man kami Bapa, banci idalani kami. Kesah Si Badia si ngajari kami ras negu-negu kami. E maka Tuhan, bahanlah kataNdu e Tuhan, rakar i bas kegeluhen kami, tumbuh bas kegeluhen kami, erbuah ia i bas geluh kami. Bujur Tuhan, i bas enggo temanindu kami, janah pe i bas Kam enggo ngerana man kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage ras kita kerina tedis. Mari siakuken pengakun kiniteken kalak Kristen, ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Gundari ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Dibata, i bas kita ngendesken persembahenta, Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari siendesken persembahenta janah ta rende. Paksana kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, si pemena lebe ipersilahken kami man banta guna ertoto secara pribadi i bas syafaat. Sibenaken doa syafaat. Sipersada totonta. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan, enda kami anak-anakNdu, ersekutu kami kerina, Tuhan, nehken pingko-pingko kami man baNdu, Bapa. Kam kap Tuhan kami, Kam kap Dibata kami, Kam kap si enggo mulahi kami i bas kesusahen kami, Tuhan. Tuhan, ersada toto kami, notoken kerna gerejaNdu. Bapa, ertoto kami i bas perdalanen gerejaNdu, terkhusus i bas runggun gereja GBKP Pulau Brayan enda, Bapa. Ertoto kami man Tuhan, nandangi perpulungen, bage pe Pandita Pertua Diaken Emeritus, gelah ersada arih semangat ia kerina, Tuhan, guna ndalani ndahiken dahin-dahin gereja. Subuk i bas PJJ, PA kategorial, kebaktin Minggu, bage pe Tritugas gereja si debanna, Tuhan, erkoinonia, marturia ras erdiakonia, Bapa. Persada arihna kerina, Tuhan. Bagi Kam, Tuhan, enggo mpersadaken kami kerina anak-anakNdu si erkiniteken man baNdu. Kam si mereken gegeh, kengasupen ras hikmat bijaksana man BPMR, ras kerina seksi-seksi serayan pertua diaken, gelah banci ngukuri alu terdauhen perdalanen gerejaNdu, Tuhan, aminna situasi Covid gundari melanda i tengah-tengah doni enda. La engkurangi semangatna kerina, Tuhan, guna ndahiken dahin pelayanan gerejaNdu. Pasu-pasuNdu perpulungenNdu, Tuhan, perpulungenNdu si enggo nehken persembahen-persembahen man baNdu, Bapa. Subuk i bas persembahen kebaktin Minggu, persembahen PA-PA kategorial, PJJ, KKR, bage pe turang senina kami si enggo mereken persembahen tanda meriah ukur, persembahen persepuluhen. Tuhan, tek kami enggo alokenndu e, persembahen e, janah jadiken persembahen e guna banci jadi dana i bas pelayanan gereja. Bage pe Tuhan, i bas pelaksanaan PJJ si ilakoken i rumah masing-masing, ntah pe si enggo berkumpul Tuhan, rikut ras PA-PA kategorial pe, Kam si pedauh alang abat, guna banci kebaktin-kebaktin enda ilakoken i tengah-tengah gerejaNdu, Bapa. Tuhan, ertoto pe kami nandangi perpulungenNdu si paksa enda bergumul kal ia, Tuhan. Subuk i bas ekonomi, i bas la cukup materi guna ndalani kegeluhenna, Tuhan. Tek kami, Bapa, berkatNdu, pasu-pasuNdu pe enggo isediakenNdu. E maka, Tuhan, kuitNdu pusuh peraten kami, perpulungenNdu si megegeh, gelah kami pe ngasup natap perpulungenNdu, ntah pe orang-orang di sekitar kami, keluarga kami si man sampaten, Tuhan. gelah terbebas ia, Bapa, i bas pergumulenna, i bas situasi ekonomi. PerpulungenNdu si sakit, Tuhan. Tuhan, kuasa darah Yesus menjamah penyakit si nenden bas daging kulana, Tuhan. AngkatkenNdu, Bapa. Ola pediatNdu, Tuhan, ia berlarut ndekah i bas pinakitna. Bereken semangat man bana. Bas paksa enda, Tuhan, ertoto kami nandangi perpulungenNdu si kurang sehat, si seh beritana ku tengah runggun gerejaNdu. E mekap nandangi Nora Emeritus kami, Nande Alina Susi beru Sinulingga, rikut pe ras sinaturang kami Bapa Misel Sembiring. Tuhan, angkatkenNdu pinakit si lit bas daging kulana, Tuhan. Adi ia irawat secara medis, pasu-pasuNdu, jamah dokter, tim medis, obat-obat yang diberikan medis, Tuhan. Kam kap dokter segala dokter, Tuhan. PepalemNdu, Tuhan, sembuh pinakit turang senina kami enda, Tuhan, mekuah atendu, Bapa. Pasu-pasu ka keluarga si ngarak-ngarak turang senina kami enda si paksana bergumul i bas pinakit. Bage pe, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu bas runggun Pulau Berayan enda, Tuhan. Subuk KKR nari, Permata, Mamre Moria ras orang tua kami si enggo lanjut usia Saitun, Bapa. Kam si ngarak-ngarak kami. Kam si ngarak-ngarak kerina kategorialNdu e, Bapa. Bereken kesehaten, pepaguh kinitekenna, Tuhan. PerpulungenNdu si erdahin pe, Tuhan, pasu-pasuNdu ia i bas pendahinna, Bapa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna gerejaNdu GBKP. Wari enda seh 131 tahun usia gereja GBKP. Rikut ras KKR GBKP. Sue ras tema bas minggu enda, Tuhan. Ajari kami kerina gereja GBKP enda, Tuhan, japa pe kami ringan. Gelah kami nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Bage pe, Tuhan, moderamen GBKP si enggo ipilihNdu, Tuhan, janah pe si enggo ilantik kari, Tuhan. Ia jadi moderamen GBKP periode 2021 seh 2025. Tuhan, Kam si masu-masu anak-anakNdu si enggo pilihNdu enda. Bereken roh hikmat kebijaksanan man bana, gelah ngasup ia ngukurisa kedauhen, gelah sehna Berita Si Meriah ku tengah-tengah kegeluhen kami kerina kalak si lit i Indonesia enda, Tuhan, bage pe belang doni enda. Bage pe bujur, Tuhan, enggo banci erdalan alu mehuli sidang sinode GBKP, si e pe kerina gejapken kami bekas keleng ate Tuhan man kami. Tuhan, perdalanen kegeluhen kami bas sada minggu enda, desken kami man baNdu. Tek kami, Tuhan, maka enggo si mehuli berekenNdu man kami. Seh maka banci ka kami jumpa i bas kebaktin minggu kami, minggu si rehna, Bapa. Banci radu ras kami pulung kerina i rumah kami masing-masing pe, janah kami pe banci beribadah alu mehuli. KuitNdu pusuh peraten kami, Tuhan. PedauhNdu ala ngabat, gelah banci kami ndalani kebaktin minggu i bas minggu berikutna. Tuhan, melala harusna pindoken kami man baNdu, tapi teh kap Tuhan, ieteh Tuhan kai si mehuli, si terbaik man kami. Endam toto kami, Tuhan, desken kami kerina pertoton kami, sapat kami man baNdu. Bage pe, Tuhan, enggo desken kami ndai persembahen kami bas kebaktin minggu enda man baNdu. Kam si njadiken persembahen enda bagi bau si merim, si ngena ateNdu, janah persembahen enda banci jadiken dana pelayanen ku tengah-tengah gerejaNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami man baNdu ertoto bas sapat enda, Bapa. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kerina kita tedis, siujungi kebaktinta enda alu siban perpadanen man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku, erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah ende-endenta. Tuhan Yesus Kristus, kekelengen ni Dibata Bapa, kerembaken Kesah Si Badia, nin ras kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto bagi pertoton Tuhan si iajarken Tuhan Yesus, nintalah sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirinta, si jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Yesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta, gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Yesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. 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 Amin.